English LP School along Thanbang Kenang Sot. Karbi Anglong ar lokido khasi kherwanga khayetum thaulindo rongaje angdung kiti. BJYM Kopili Mondole Hinpen World Thalassemia Week Katalong Pon. Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji. Lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Nili kuan lo ni Doctor along ase ke celang doctor adawai ke cu nili cu an culu celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jiwan adawai kicusi nili non kimelo. Gastrica keso pen inangan dolo sita governor adawai kapuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen kewan chopik lo ador keso adawai chopik lo bonda thangna dang thek long le bonda Amar Jiwan ku abangso ayurvedic adawai kichu pen prai chiklo jonian bang nili chutang lo bangso kichu pen nili ang thek chilong si no nili kichu da chomu chorlo nili ning kikru kathok vai kisu la pen ke pokso pokang la katuk vianta mon ni pon bomoson si nili chete gonglo Klar dak pen kachini jiaphan troxy 5 hini drop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Adap ke me kardom nali tum dona phansta mina pajirikro kardom Pine Birta Arjo Ekta. Lakhain kora pho nilip MSC constituency ke parlo wo phong terona rong along lo ke chale ahem ki kimpon choki hola English LP school along Thanbang aphai ke babat ponang jia phan prabjin pen KAEC education asai ka mahin pen nang toy serak thaposi headmaster Parameswar Nursery hin pen KAEC CM Dr Tuliram Ronghang KAEC education in charge Richard Tokbila pen nilip MSC Pabitra rong pia tuma phan kachuningri padopon Karbi Anglong district penta nongnam ka chathang don klong a school ang bom pulo tangte chuki hola English LP school ta isilo labangso school along kai ke classroom arlupen chenglok school boundary arlu an kangthirjir mate pamat leper ke padu verjia phan jasmet lapuson nongmi ke padu jia phan pura chuki hola English LP school headmaster Parameswar Nursery ke claim chapaduk pek lapen SMCMI phu piteron Thanbang atum lapen kaddo kabe rong asar daviteron atum pen bidi sore cherap chetora pen arniwang ta school ahem ke pang thirjir ke lang mission asai claim chepaduk pon bom wang bom lo Biruta kiri ponlong atengke ke damtang aningkan gonotso fahut ke grade A ang thek chepalong don lo bon setame peneng aningkan bangke grade BC longrong lo Labang sojok non ke bangjilang arni pen ke grade A ke chepalong dun thujia phansi siding pon bom tanglo labang so school hem ki kim ke cheng ke damtang 1987 aningkan si kim pon lo lapen labang so school code number lake 181906037001 posi pangthek pon labang so school along lo ke chare somar kaddo ka ve pangrum pet pen bang pharo phora bang kep mare 510 students do lapen lapuan lo chare osomar aphai ke ong aphita labang so school along lo ke thana tumke kado kawe bangsir kepen lapen labang sir ke bang bong penta inuda bangke lo than bang asai ke claim chot lapukali BLO asai ta claim pon thunang lang lasi than bang atum BLO asai ke claim bom atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council pen BLO arpu hek pon erasonte mission po athe lo than bang arputa do lapen BLO asai ta claim ponang lang pulotangte jasimet siksak pik an loputa je than pon elitumolong tuning 510 student dolo lapen as per RT Act 30:1 teacher
lason pulote ilitum actually bang create proxy teachers ladak long nangi aodu whereas nitum along non jasemet ke bang setkebe ako bang setke bang mutai inut ke biolo lapen inoda sara bang ke CRCC plus billing system laso joinisi ilitum practically bang proxy atum si ladak ke thanlo lapen nili bang ke headmaster lapen headmaster ke akam do pick office ni akam do pick setan nili da class and dun lo pordo ke nasi ilitum la hepen aposi ilitum bunut soblong ta A grade mate A plus la egalong ketelo atike e CCA class more than 90 student do 97 tuning class 5 ke lapen class 4 ke tuning 81 lapen class 3 ke tuning 80 lapen si LKG long 78 student tuning lapen apu ihi nanathu wo phong teronarong GB pen kaning je pon ke labangso a school non eprang ke messenger phan lapen rongalong lo ke pachali apu na cha ke chok abang phubang phia tuma phanta lo than bang asai ke claim along warsai pipona sonte mesen poputa pachini ponthu local ladang rong arlo graduate atum tado latum application le pidun stamel latum han mangke deng bon thuti son se theklong thek thulong rong nasi tela dak bang teaching staff anta family atum side de bang on dak doji dak family latum teaching staff cepo cero po hisab na mersi la teaching staff an ke la son se on bon hina bahini vet bon ang tan ben ke bang Chuki hola pen Sonjit Crow la pen Koilamati pen Samson in report Karbiang Long Live West Karbiang Long Chin Thong MSC constituency ka parlo amsera long kherwang mate khasia khe tumthame amethang anim aron riti karkli ka phejopen sok chili longli paklok le aprang arnam ke thia phan ke thok ke jirpen tho lindo rong aje katalon padoponlo labangso tholindo rong aje lake sai katiki choklem chodam amo penchenglo ningkan isia pharman pirthe avora krem kisukyun i penchenglo sailang no pen ke pejok jia phan lapen sok achili longle paklok le prang arnama kingri ke thok ke jurpen arnam ke thia phan ahir jumi ke hang arong ajilo aningkanwang ason tak thaksi labangso tholindo rong aje ajai mek paduponlo Pinpur dam sinang non Karbiang Long arlo kherwang akhai ke khasia khailo setame latuma khai bangke ladha Karbiang Long along sido chot lahai khai so phan ke lang kalana nangji ke Karbiang Long autonomous council setame arpudo athe ke latum ke hakko penta daksido lapen rong rup kachepathirlo thi reng seta hakko penta ladaksidolo alang nitumta indigenous tribe binonglo Nonapor Karbiang Long Autonomous Council Ningkan Troxike Pleng de Pita Latuma Phanke Avar Saike me ki pipu non puanta thek pon long lelang Non Kachari Bom Karbiang Long Autonomous Council long setame United Khasi People's Organization Karbiang Long Tiripia Maipen aphong KAC phan Avar Saike long ja phan kachuning ripon paduponlo setame labangso puthak RD pipon pede Lamchak ke aphong pipa jodonlo bon setame alamchak Chipapleng plesi non ade kache korapor nangli thuboma sonsi thekpon longlo jinso memian pin non labangso tholindo rong aje katalon ponke atheke amethang rong isi la pente boktera atum chirung pensi ha phiphu arni pentami aningkan wang tholindo rong aje talon pon bomlo lasi Karbiang Long Autonomous Council Art and Culture Department atum non puanta langdun dedak la pen pang thekpon peda bangki manghume me alambinong Tangte Kopia Phansi Art and Culture Department asai kam ki bipon loputa Karbiang Long Autonomous Council Art and Culture Department atuma phan karju paduponang kokpo Hemari Rongpha report Karbiang Long Live Nijang Karbiang Long kaparlo Lakha Troxy Kopili MSC constituency arlo Kheruni Model Hospital along BJYM Kopili Model Committee hinpen World Thalassemia Week kapaman pon Bangso jai megalong bang korapho BJYM claim bang phubang phiang bong bang phlia tumpen blood bank aparman methangawi chipidun lapana bangso Thalassemia Week aparman Kopili Mondol BJYM pen kachepatir piponalong Dr. Asim Manta chetongdunsi ing samjin pen jai mek pachun pon lapen awi kachipidun abang phubang phia tumaphan medical hin pen certificate ta pi pajur ponji pusi pachini pon
bangso awike nijang Karbi Anglong ara pharman pusi BJYM Kopili Mondolamai Phupen Pachinipon ব্লাড ডোনেশ্যন দিয়াৰ এখন আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজ তৰফৰ পৰা এখন চাৰ্টিফিকেট প্ৰদান কৰা হ'ব সেইখিনি চাৰ্টিফিকেটখিনিৰ কাম এতিয়া তেওঁলোকে লিখি কৰি আছে ব্লাড ডোনেশ্যন কেম্প শেষ হোৱাৰ লগে লগে চাৰ্টিফিকেট প্ৰদানৰ ব্যৱস্থা কৰা যাব এই মেইন অবজেক্টটো মানে আমাৰ এনেকুৱা আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ এটা মটো আছে সেৱা হি সংগঠন গতিকে সেই মটোটোক আমি মানে মনত এটা ৰাখি এই মটোটো যাতে মানুহে সন্মান দিয়ে সেই বুলি আমি আজি এই কেম্পটো পাতিছোঁ Sonsi ki dugdat arara to phan ki sunga hot ke joy ki kelong ponja phansi arnisia jaimek posetami deng ponlo lapen ki bangji arui ke dongkam kam hospital longsi avi ke chipia jaimek deng pon popusi pherang ke tuma phan pachini pon because of এটা আপোনালোকে জানে 8 মে থ্যালাসেমিয়া ডে আছিল তো আমি গোটে সপ্তাহটো থ্যালাসেমিয়া উইক হিচাপে অর্গানাইজ কৰিছো তো সেই কাৰণে আমি আমাক এতিয়া BJYM কপিলি মণ্ডল আমাক মাতি পেলাই এইটো অৰ্গানাইজ কৰিছে সো এতিয়ালৈকে ভালেখিনি আমাৰ কালেকশ্যন হৈছে সো আমি সুখী ক'ত কাৰ্যসূচী হ'ব এনেকুৱা আৰু ডংকামুকামত অহা সপ্তাহ আকৌ এবাৰ Kheruni Ben Mohanteron Karbi Anglong Live MSc Sarban Kumar Telenga Suarlo Alam ki klang puthaga jok a hok pet alam ki ke klang ia bangphi lapen MSc Sarban Kumar Telenga apiso vekpen aruni phai krehiniarni methang asa hemalong pherang ke amai ingni ponsi a hok pet alam the raraphan ke pachini pon Labang solam lake non pen kali Karbi Anglong Autonomous Council kilik aprang pensi labang solam klang lo lapen niliphan nangkipon bor I kali lapen kaddu kawe pen dora petsi ning isi pet pensi nete penta dora pet lake MSc Sarban Kumar Telenga phan kelangun ia tum pensi aprang brang alam ke van pen rat angno anong ki jojia phan busi alam ki klang be kabang phi pen pachini Rajar poti etwa kobo bisarisu গতিকে আমি প্ৰথমতে একেলগ আমাৰ বাইদজনী এতিয়া লগতে আছে বাইদজনীৰ লগত একেলগত আমি নাছিলো আমি বেলেগ বেলেগ আছিলো এই বেলেগ বেলেগ থকাৰ কাৰণে অন্য দলে এটা ষড়যন্ত্ৰ ৰচিছে মানে আচ্ছা ডাঙৰ বাইদেউ আপোনাক একে ঘৰতে একসেপ্ট কৰিছে নে হয় স্যাৰ এটা আপোনালোকৰ সন্তান আছে হয় এটা সন্তান আছে সন্তানৰ লগতে এতিয়া আমাৰ বাইদজনীয়ে আৰু আমাৰ স্যাৰ আমি এতিয়া একেখন ঘৰতে আছো তাৰমানে আপোনালোকে সমজুৱা যিটো ৰাইজৰ লগত যিখিনি কাম কৰিব লাগিছিল সেইখিনি কাম কৰা হোৱা নাই হয় স্যাৰ সেইটো নকৰাৰ কাৰণে মানে আমাৰ বিৰোধী পাৰ্টিয়ে তেখেতৰ ওপৰত মানে এটা সুযোগ পাই গ'ল যে এনেকা কি কৰিম আমি কি কৰি তেখেতৰ ভুল উলাই পলাই এই দলৰ পৰা তেখেতক মানে অতৰাব লে সক্ষম হম হেতুৱে তেখেতৰ চেষ্টা আছিলে তেখেতে যি ভাল কাম কৰি গৈছে অন্য দলে ইমানখিনি কাম কৰা দেখা নাই আজিলৈকে Halapu MSc Sarban Kumar Telenga piso vekpen ke pachini pontuke nilitum angbong thang alam abe lapen labang so bang phia phanta nitum deng pami lapen dora pe lasilahai kipon bor I lapen meklang nuka choklem buke ahok alam kalipusi ningje News report Karbi Anglong Live Bokajan subdivision angkang lakha inquiry Borjan constituency angkang dilai dong thebang kramsarong amikar Chandra Singh Teronachor sangpi Rumila terangpi artanikan phokepa bangphi ke pathu ke kat mate sports nathu aning ke hang pika bangphi labang sojok isi kali hini kali ongdung anong e kachepalong dun pen Karbi Anglong ararphan nongmi ekevanpi Rumila terangpi alang ni bihek au korjanga kopenta ke pathu ki juana thu aning ki hang piga jo alang ni penan dokok pen asomar bank rock sian arnama hirjumi pen longlo lapuana phisetami alang ni ke pathu bang tengni nisi methang ahemalong pen charlie mate practice bomb lapen arni bang setami ada prang da prang towar suding ke kat dilai pen hidipi dilai pen hanjang lang suan ke kat bor ipon bom bang bomlo La sopena jok thang ajeklo ni phai ke thom surihini ra inquiry sian kan malom inut lekthia sang ho ke rapen
di phurong sopia long pen ke pathua na thu che pangcheng don thu long lo la pen alang li Guwahati Dibrugarh Titabo along che pate dun la so pen aphi alang li Kopai ki mi pen Karbi Anglong Sports Association atum alang ke karana thu thek ser bu thek long si alang li phan National Master Game Uttar Pradesh la pen Kerala long aphan ingwai pon lo ka che pati dun ching pen amasi alang li si ser anong ingmate gold medals che palong dun so along ka che pati dun pen certificate la pen medal ke long dun isi hini la pukali kapto kabe pangrom pet pen lakha trainer cap anong e non an che palong dun tang ni nanglimen ko pig lo nilimen ke rumila te rangpi nangli arta kon bak doig lo kan phokep lo kan phokep non ning kan phokep se khela dum bom lo ni kan phokep arta lo nangli ke pathu hin la po an ning ke hang arat ko son lo nangli phan ke parung arat ke nili tu ko son hut pen lo nili ke dak ki dun cheng long pen lo ya ke nangli nili ke kor jang ku pen da khela hin ke nili ning hang pik non anta asing ton te de lo bengan nili ni chor do kok pan so dang ton pa ko non ne osma thimu chot pa nili ku so game long chi lut thulu dun thulo nili sinon antang ton te alang li phan non aru ni phai kre ke thom pen South Korea adera long England ke thom National Master Game sulhini rank ko ke thom along kidun ji aphan ta ka chi sik pon padulo bon satami alang li kopini ason katora ke dukok pen na jok chepati dun long le derlo puwai phit satami alang li ning chi pa BBC non nang ke leji New Delhi rong sopia long ke paman ponji England ner kep Sanyukta Bhartiya Khel Foundation mate SBKF National Game 2023 long kidun ja phansi puthot ka chesik padopon thutang lo Rumila terang pia hem boyde lapen ahem along inut nata voreng klem bangabe puwai phit satami amit hang aja kong pen kangdat baria thing pi hai hu chojor chot pen si achora bang bor ipidun bompen pini ani lapuan angdeng chepali dun lo lapen alang litum hem isita ke pathu ki joana thu thekser lapen aning ke hang bang phubang phisai de lasi ke wang jilang arni alang litum phan Karbi Anglong Autonomous Council pen ison bak akerap pajur pon asonte ninging sam pikji pusi chethan don alang li pen chethan pon lo je pini arnian stami alang li phan la boson Karbi Anglong Autonomous Council pen thang akerap chitame avelang pu alang li pen chethan pon lo lasi nilitum Karbi Anglong live hoya hin pen tame chuning ri lo je Karbi Anglong Autonomous Council ke thegi ding ake hai CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli phan kangkhon ka jinsu pen alangli phan matha ponra ison baga kerap pipon sonte mesenji pusi nilitum pen tame pachini pon la Bukajan pen ananterang Karbi Anglong live Pini ada berta ke lapansi kantonik lo.